Mɛ brother Tafa Dɛŋ mi jiök kɛ ji̱n activist ji̱n dɔ̱ŋ tɛmɛ ŋäci ba i̱ bɛ investigate ji̱n dhaatu ji̱ ram nan ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ post ji̱n dee ji̱ investigate. So diɛn ri dee i̱ pän naŋ jɛr jɛr kä mɛ dee kuak diaal dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. So gɔaa ni ɣöö ji̱ raan ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö dee garɛ mɛ cɛ nyiman cɛ nä, cɛ man nyaadɛ kɛ man gatdɛ cɛ nä. So ɛ jɛ nan banɛ ŋa̱c jɔ̱ɔ̱n ɛ malumat kɛ go̱r banɛ kulɛ ruac thi̱n. Ciɛ ŋän bä mal bä bi case rɔ jɔl kɛ bä raar mɛ wi̱i̱ case bä raar bä la wä South Dakota bä la wä nyuur thi̱n. Bä la wä thiee gɔaa ba la luɔ̱ŋ ɛ ram mi gɔaa mɛ ŋäc case kä ca case ca jɔl kɛ käm raar. Mɛ ka case ka̱n ɛ käm raar ca ben jɛ raar kä media. Period. Ca bi mɛn i̱ yɛ. Ca bi mɛn bä raar jɛ bɛ kuën wä mëë ɛn garɛ mɛ cuɛ mɛ ku cäp ɛ kä nyaa mɛ cuɛ mɛ ku cäp ɛ kä mëë gak kɛ jɛn ɛ no. Ɛ kä mi nuŋ kɛ wä bikɛ nyieny jɛ nɛn ɛ kä cuɛ raan kulɛl nɛn ɛ kä cɛ mɛ kulɛl no ca bi mɛn i̱ yɛ. Kɛ wä jiɛk ɛ wä bɛ rɔɔdɛ kueŋ kä mɛ nan tharɛ. So jɛn dee lar yɛn nɔ investigation jathin dɔ̱ŋ ba ka̱m raar juɔmɛ, dɔ̱ŋ ba ka̱m raar juɔmi, dɔ̱ŋ ba ka̱m raar run, dɔ̱ŋ ba ka̱m raar muɔl mi wee bɛ raar kä social media ni investigation kɛɛliw. Ci cioran ci ku jɔɔy. Ci cioran mi ci yiëë mi ca nä ci ciodɛ jɔɔy. But nɛnɛ kä ni jɔɔy. So kɛl mɛ bä lar yɛn nɔ. And then bi na ku ben kä com ni cäŋ nan ci case jɔɔy wä ŋum lar yɛ. Bi na ku ben kä com ni wä nɛnɛ wunɛ tekɛ nɛ kä män tekɛ nɛ kä kɔn caŋ rɔɔnɛ. Bi com kulɛ wä ben kɛ wä canɛ jɔl ŋäc riɛk wä luŋu. Ciɛ ŋän cɛ bi jam kä riɛk. Kä ka ɛn ŋa̱c ɣöö riɛk ɛ luŋu lakin ɛ ɣöö diri bä riɛk kä bä riɛk ni mɛ tɔth thi̱n ɛ ɣöö diri ra diri man nyaadu kɛ man gatdu kɛ cɔwdu deri yɛn na kɛ ram mi cia dap yɛn jɛ deri yɛn na. Cɛ bi wee ŋu cɛ lɛl ɔ kɛ ɣöö ŋäc mi lär ni jɛ lakin ji̱n mi cɛ ji̱ ga̱y mi ca ji̱ ga̱y ciaŋ. Ji̱n wut mi ca ji̱ ga̱y ciaŋ. State ni kɛ 50 state. Tanɛ kɛ 50 state kä United States. 50 state. Ɛ 50 state ti kä kɛridiɛn. 49 state, 49 state ŋot kɛ raar. Ɛn 49 di nyuur thi̱n kä di lät kä di ro̱o̱du nyɔɔ jiäm mi gɔaa mi di lät ŋuni. So mɛ cɛ kään nɛnɛ state ɛmɛ mɛ ci te thi̱nɛ cɛ tekɛ mɛ tɔt mɛ kek wä kɛ gua̱a̱dɛ bi rɔɔdu gɛɛr a määth bi wä kä state dɛdiɛn. Cɛ jɛn bi wä kä state dɛdiɛn bi wä jiɛn te bi cir ni kɛ jiɛn state ti thi̱nɛ. Kä mɛ relationship bä bi wä bi ciek wä nyɔn kɛ jiäk kɛ bi nyal wä nyɔn kɛ jiäk wä ni mi mɛ bi nhɔ kɛ nhɔ ca nhɔ ni ji̱ ciek bi dan bä kɛ bi ji̱n ciek. Diri jiɛn bä diri state diri ciɛn mi cia gucɛn wä cia dun cuel. A ji̱n wut mi ti kɛ jealousy. Yani ji̱n ti kɛ jealousy mi di̱i̱t ji̱n wut. Ti kɛ jealousy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Yani guiy ruɔdu kɛ kui̱ ciek di raan nɛ kɛ kui̱ ciek di rin ciek deri yɛn nɛ kɛ jealousy. Gɛr state. That's the very simple. Gɛr state. Bi ruɔdu wec kä state. Bi la wi̱cu la wä fresh kɛ state dɛdiɛn. Bi wi̱cu la wä kɔ̱a̱c kɛ state dɛdiɛn. Bi ruɔdu la wä lät kɛ dɛdiɛn kɛ state dɛdiɛn. That's my advice to Nuɔrä diaal ciek kɛ wut. That's my advice to you. Cɛ ciek guic yɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛy kä ti kɛ jealousy ciek ŋän te di päny. Ɛ Mary ba kuɔth thilɛ rɛ bi cɔl ɛ. Mä cɛ ŋä dee te päny kä state mɛ cɛ ŋa̱c kɔn jɛ man nyiŋ ni cakɔ tɔ kɛ rɔl. Kuɛ ra tɛk rɔl cieni. Ka̱c jiɔ nɛ, ka̱c jiɔ boyfriend ɛ ka̱c jɛ ca käp ɛn boyfriend ɛ. Kä mi ci lɛ gɔ̱a̱r nɛ mɛ ŋu Mister Gat Gual, Guan Mar Dhɔl. Kä ŋu mi cä dui̱r. Cä wee raan ca käp. Ya, tha de ci lat ya can mat de, can mat kä mi ci lat, lat de ni jɛ kɛ mi ci na gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ. Da na la naŋ kä tiɔɔkiɛn. So min dee lar jɛ nɛn. Mi cɛ ji̱ dee kä state ɛmɛ. Mi cɛ ji̱ dee kä state ɛmɛ, ciɛ nhɔw ciek ɛlɔ̱ŋ, nhɔw jɛ ciek ɛlɔ̱ŋ, nhɔw nɛn dɛ, lo̱w jɛ wä dee naŋ ɛ wut dädiɛn, lo̱w wä dee nɛn wut dädiɛn, lo̱w wä nɛn ɛ jɛn da dee nɛn jäl lɛ nhiamdu, yak change state. State mi wä change bi nyam mi te lɛr mi gɔaa, cieŋ mi te lɛr mi gɔaa, mi jäl, mi la lɛr, bi wä nyɔk ɛ nɛn kä state dädiɛn. Ɛn waŋ, ɛn män mi ci but ɛ guiy kɛ, yan mi ciɛ guiy nɛn cɛ ilɛ da̱r lɔŋ, ma lɛr rɔ lɛ change. Mi ciɛ lo̱w wä Europe, mi ciɛ lo̱w wä Africa. Leni wi̱cu lɛ fresh. Kä wä badal bi jiɛn bi wä yath raan kɛ thakin kɛ bi raan nä kɛ bi raan bar kɛ mac. It doesn't make sense at all. Kä wä nɔnɔ ɛ jealousy. Ɛ jealousy mi cɛ kɛ nɔ mi ciɛ ŋa̱c tɛkɛ ji̱ yakɛ gɛr state. Cäŋ nɛ ŋän dɛŋ ɛmɛ walɛ mɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö man tɔaŋ inan cakɔ tekɛ rɔal mi di̱i̱t mi cakɔ cop ni kä ɣöö cakɔ da̱k kä cɛ ni jiɔ cɛ i̱ nyɔk go̱o̱r cäŋ. Dee ŋu lɛl dee ka̱n ɛ ki̱i̱dä. Dee garä kɔ tiɔ̱ɔ̱kiɛn cɔl kä state diɛn dee kɛ jiɔ garä kä Texas kä Arizona kä New Mexico ɛn ɛ gua̱a̱. Dee na cɔl kä Canada na jiɔ garä ŋän bokos bokos Canada dee lɛ wänä Canada. Dee wi̱c ɛ lɛ wä fresh wäni dee wä jɛ kɛn Canada dee ciek mi gɔaa wä nyɔnɛ kɛ jääk ba. Dee nyam mi gɔaa mi nya hawa mi gɔaa mi te lec ti gɔw kä tekɛ nyim ti gɔw kä tekɛ cia mi gɔaa dee lɛ wä nyɔk jɛ ba. Dee jiɛn dee wa Africa dee wä keny bi Gambɛl dee wä jiɛn ciek kä Gambɛl ɛ nyal cuŋ ɛ pic. Dee wä jɛ cɛ jɛn dee wä Gambɛl dee wä Ethiopia dee wä nyuur ka dee wä Gambɛl dee wä ni piny ŋärɛ cieŋ dee wä go̱o̱r dee ciek wä jɛ dee nyal wä jɛ. Bɛ dhɛl wä bä nya nath ɛ bɛl ɛ na kɛ bä gat nath ɛ bɛ na. Dee rɔɔdɛ wä go̱o̱r nyam mi gɔaa kɛ dee rɔ go̱o̱r ciek dee kɛ wä nyuur dee kɛ pi̱i̱ kɛ wä math. Dee ŋa wä nhɔk kɛ dee wä i̱ huay ɛm. Thilɛ mɛ dee ŋä no̱o̱ŋ wä nɛnɛ dee raan dee bɛ yath akin kɛ dee raan dee bar. Cɛ dee gɔaa. Kualɛ com ni yɛn ŋuanɛ ɛmɛ ni yɛn wunɛ. Kä kɔn wunɛ, especially kɔn wunɛ. Ɛ raan nɛy ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la ci na pay da̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca pay lo̱k ɛ ciɛk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci pay ci ca wur ca pay lo̱k ɛ ciɛk ci lo̱k cɛn da̱k. No. Dee ŋä dee pay da̱k dee ŋä lo̱k ɛ ciɛk. Dee ŋä lo̱k nyal dee ŋä jɔ dee ŋä cɛ nhɔk ci lo̱k dee go̱o̱r dee ŋä jɔ dee ŋä ci nhɔk ci lo̱k. Ɛ jɛn dee ŋä jakä ɣöö bä nyam ɔ bɛ wä kueth. Kɛ dee ŋä jakä ɣöö bä thur ni kɛ wä nyuɔ̱th raa nyam ɛ mëë dan ca kɔn tin kɔn jɛ. No, it's not. Cɛ jɛn dee ŋä jakä ɣöö ni dee bä la wut kɛ jɛ kɛ bä la ram mi bum kɛ jɛ. Cɛ jɛn dee ŋä jakä ɣöö nɔ. I don't think so dee ŋä lia̱a̱ na kɛ ɣöö ci nyam ɛ cɛ expose kɛ ci nyam ɛ nɛnɛ cɛ kueth. Ciɛ ŋä dɛŋ. Ta̱a̱ tëëkɛ dee mɛ la nɛy ni ŋuan mi cia da̱k yɛn ciɛ kar rɔ liŋ. Tɛɛr radiɛn ba rɔ liŋ kɛn jɛ. Ji̱n ti̱i̱ rɔɔdu bir lɔ wä liŋ kɛ radiɛn. Ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n wɛɛkɛ bir lɔ wä liŋ kɛ radiɛn. Mɛ kärɛ ji̱ liŋ raamɛ radiɛn thi̱n bi lɛ wä liŋ. Kärɛ ji̱ nhɔk raamɛ radiɛn thi̱n bi wä nhɔk. Mɛ ŋun ɛ kɛ kuën ŋɔ na dee an te dee pany ɛ guɛl yɛ ti̱ŋ ni wulɛ bo̱r ŋun ɛ kɛ kuën. An te dee pany mɔ cɛ yɛ nyuɔth. Ciɛ kɛ te dee pany min tɔt dee wi̱c wulɛ an thi̱n. Ɛ beautiful dee rɛ nɛn, ɛ beautiful nyam mi gɔaa, beautiful dee rɛ nɛn. Dee wi̱c wulɛ an thi̱n mɛ bi kualɛ ka̱n kɛ dee pany nyuɔth ni jɛ ciɛ kɛ jɛ nɛn nyam mi gɔaa, mi gɔaa cɛ nyuɔth rɛy kɛ nyɛn wä dee wi̱c wulɛ an thi̱n kɛ dee ŋa̱rɛ wur mi di̱i̱t mi dee dɔ̱ŋ cɛ naŋ nɛ rɛy dhɔlä. Kä cɛ ŋä nhɔk kɛ ɣöö di nhɔk ŋä kɛ ɣöö di kɛn mi naan la̱rä jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn kɔn ji̱ muaŋnɛ. Nhɔk ŋä kɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ kac mi la̱rä jɛ. Nhɔk ŋä kɛ ɣöö ca jɛ mɛt. So ji̱n mi ciɛ kucɛn ɣöö nɛnɛ ci tëë kɔn ni cɛ la yɛ raan cikɛ thuɔ̱k cäŋ nɛ man tɔaŋ mi la̱rä jɛ yɛ mɛ tɛy cäŋ ɣöö cäŋ kɛl mi wɛŋ jiö den tɔaŋ, den tɔaŋ naŋ kuak ku jiɛc ni ciɛnä. Bä naŋ dee kuak kɛn amäth bä do̱r a thurbil mi wɛ thurbil wä kä bä bɛ ba̱ny ki̱n ɛ kɛ bä rɔɔdɛ moc state mi wanɛ thi̱n cäŋ ɛn ɛmɛ gak kɔn jɛ mafi cäŋ ɛn ɛ pat cäŋ ɛn ɛ rual cäŋ cäŋ ɛ pi̱m bä kɔl ɛ bä rɔɔdɛ kuëŋ rɛy thurbil ɛn ɛ bul ɛ ɛ go̱th atu. Dee bul ɛ wä bul ɛ cuɔth rɛy ɛ go̱r. Dee wä bɛ col bul ɛ kɛ ben dee lɛ cɔl jɛn ɛ bul ɛ waŋ thiep dee bul ɛ ja cɛ ba̱ny jɛ cieŋ. Mi wi̱cɛ lɛ wä kɔc ni wi̱cɛ lɛ wä kɔc kɛ after 2 years, 1 year, 6 months wi̱cɛ lɛ wä kɔc. Mi wi̱cɛ wä kɔc bɛ ŋä lɛ nyɔk col kä ma kä rɛ ŋä cɔl bä a ba cɛrɛ. Ko thilɛ mɛ di ko ji̱n kɔnɛ jɛ ciemɔ. Cakɔ bi li̱w kɛɛl kä cakɔ bi kuny kɛɛl kä cakɔ dap kɛɛl kɛ cäŋ kɛɛl. Dääni kɛn diɔ̱k ti ŋäcni kɛ diɔ̱k ti liŋ kɛ. Yɛn ɛ jɛ nya nath ɛmɔ ca cia bi li̱w kɛ cäŋ kɛɛl. Yɛn ɛ jɛ nya nath ɛmɔ ca bi kuny kɛ cäŋ kɛɛl. Yɛn ɛ jɛ nya nath ɛmɔ ca bi wä lo̱k Kuoth kɛɛl ti ram ɛ dueer kɛ kä yɛ. Ɛŋu mɛ go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ bi ran bi kä naŋ? Ɛŋu mɛ go̱o̱r ni ɣöö di naŋ ni yiëë kɛ ɛ jealous mi tëë di nɔnɔ ni dhɔran jealous mi jiɛkɛ. Wur mi ti kɛ jealous mi ciek kɛ nɔ ɛ di na̱a̱n ɛ jɛ ciek kɛ jealous mi jiɛk ɛ jɛ in ɛ jiɛn bi ɛ pal jɛ bi rɔ jiɛ ciek dädiɛn. A jɛ in a ji̱n wärɛ bir lɔ jiɛ ciek dädiɛn. Nɛnɛ kä kɔn ga̱rä nɛnɛ. Ɛ lesson mi jiɛ kä kɔn ga̱r kä kɛn kɔn wun wä dial including ŋän dɛŋ. Ɛ lesson mi jiɛ kä kɔn. Ɛ kɛ mi jiɛ mi jiɛ mi ci bɛ rɛydan kɛ mɔ ɛnɔn ci tuɔɔk kɛ ruɔn walɛ mɔ. Ɛ kɛ mi jiɛ mi ci tuɔɔk rɛydan. Bia guic la mi duun tiit bat ŋotdɛ ɛ jɛ jɔl kɛɛl jɛ jɔl ni thuk kɛ go̱rä jɔl kɛ thuk kɛ go̱rä ba thuɔ̱ɔ̱dɛ ba bɛ kueth yɛ. Mi wa thuɔ̱ɔ̱k kɛ wä jɛ kɛ diaal wa thuɔ̱ɔ̱k kɛ wä jɛ. And then bɛ bɛ kueth yɛ kɛ tafasil ŋu mi yi tuɔɔk. Lakin nɛ kɛ liɛŋdɛ lɔɔrä jiɛkɛ. Nɛ kɛ liɛŋdɛ lɔɔrä kɛ wun nɛ cɛ tuɔɔk jiɛkɛ. Ɛ kɛ wun wärä jiɛkɛ. Ɛ maar leny kɛ jɛ, leny kɛ jɛ nyaŋu kɛ beautiful no. More a most beautiful woman. Maar ŋä dee diɛl ŋä, she is the most beautiful woman in my eyes. Maar in diɛl ŋä, ɛ ŋä cɔr, ɛ ŋɔl. She is the beautiful woman. Ko cɛ ŋä diɛth. Yani ca dee wee maar, ɛ leny kɛ jɛ ciek in cɔal ɛ ŋu leny ɛ maar. Ci muɔɔr ca dee mi leny ɛ ciek dee diɛl muɔɔr, muɔɔr. Jɛn mi nhɔk i̱ muɔɔr, kä ram mi ci man kulɛ näk ɔ kuɛ man lɛ nhɔk kɛ cɛ man nhɔk. Put in your mind, ma muɔɔr na ya kulɛ näk ɔ. Dee wi̱c kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu, ma muɔɔr na ya kulɛ näk ram ɔ, dee wi̱c kulɛ pa̱a̱r kɛ ŋu. Put in your mind, ram mi naŋ ni muɔɔr. Cäŋ nɛ Kuoth mi la naŋ muɔɔr mi la ŋäc yic jɛ, bɛ muɔɔr bɛ naŋ. Dee jiök Kuoth cu maar naŋ. Ko tɛ päth bä ŋuan ka bɛ ji̱ kɛ ji̱ jɛ. Cɛ ji̱ pi̱th. Puɔwä ji̱. Cɛ lueth kɛ thi̱n. Nin ɛ kɛ cɛ nin kɛ wäär kɛ ji̱. Tɔ diaal a tɔ lɛt kɛ. Ɛŋu mɛ di̱t bä naŋ ni muɔɔr. So jɛ la jiök yɛn luɔth män. Män diaal wi̱i̱ muɔ̱n luɔth kɛ. Män diaal wi̱i̱ muɔ̱n cieŋ ca gak ɣɔn ciek cɛ ciek dee mär kueth. Män diaal luɔth kɛ. Kä ciaŋ dee mɛn dee thuri ciek wala mafi. Män diaal luɔth kɛ. Ko kɛn kä marɛ. Rɛw dee mi dee diɛn bä pee wä cä bi ruac lɔŋ kɛ wä case ŋotdɛ. Case ŋotdɛ. Bä la wä nɛ South Dakota bä, but case ŋotdɛ kuɛ yɛ luɔt dee gɔaa. Cä ŋa̱c ni jɛ riɛk cɛ tuɔɔk. Kuay lɛ ŋa̱c wä lɛ gɔaa. Ŋä la nɛ anɛ thurɛ nɛ pan nɛ jɛ. Bä thurɛ bɛ nɛn kɛ Friday mi a ciɛr na bat. Raa la guɛ ciɛr ɛmɛ ŋa̱c jɛ. Kä bɛɛl ɛ guic bä a kɛ kɛn ji̱ South Dakota. Ɛn wä nuɔɔr, ɛn wä ŋu kuɛ jɛ. Lakin mi a ciɛr ni nyin ŋuan kä nuɔɔrä. Then cä yuar kä South Dakota. And then ca lar ŋɛ ŋak a kɛ nyaŋ wun in cɛ na. Cɛ ku okay. Ŋän cä bi ruac thin dɔ̱ di pany ku yɛ wä kɔn ji̱ media. Guɛc kɛ nɛ ithin ba. Ɛ jɛn kumɛ cuɔr a bi rɔ kumɛ yɛn ɛ guic kumɛ guic ni wä bi lɛ bi fär kɛ yor ba. Di ji̱ kui̱ lɛ ŋa̱c di ram ɔ kä ŋumɛ ŋäc kɛ kui̱ ram ɔ dhatu. Di bi thiec kä wun ŋäc ŋɔ kui̱dɛ. Bɛ lɛni nɛ background dɛ. Di yur di lɔ te jɛr jɛr mi di mi la wi̱i̱ investigation ni ciaŋ ŋumɛ ŋäc kɛ background dɔ̱ŋ te ti ŋäc ti kui̱ kɛ na kɛ kui̱dɛ ram ɔ ba ithiec kä nyam a bi ŋun ŋäc kui̱dɛ. Di ithiec nɔ. So ŋän ca yɛ go̱r wä bä wä kä ma kuɛ tharɛ. So bä jiön ni yɛn nɛ riɛk cɛ tuɔɔk. Pal nɛ lɔcan piny. Liɛp nɛ result kɛ, and then banɛ bɛ ruac thin. So kɛl ɛnɔ rɛwdɛ mi dɛ diɛn tɛk ko̱r kɛ Laŋken. Tɛk ko̱r walɛ kɛ Laŋken. Kualɛ kui̱ thuɔk yi thuɔk jɛ. Ko̱r kɛ Laŋken ma ŋot ɛ thin. Yɛn ni ti kɔn in gaat Laŋken. Ti kɔn gaat Lɔkä. Go̱rɛ jɛ wä mi tiakä America, mi tiakä Israel bia yɔ̱r piny bia gul nɔnɔ thuɔk. Kɛ ruacnä nath ko̱ŋ in thil ram mi ci ŋän yɔr kä Laŋken cɛ nɛn jɛ tɛk ram mi ciɛ gɔr. Ɛn wä nɛnɛ Laŋken tɛk ko̱r. But ma thuɔk puc ma tɛk ko̱r Laŋken luɔc jɛ nɛy. Yɛn ni kɔn tɔ gaat Laŋken ni walɛ ran gɔr jɛ ŋä. Ɛn wä thuɔk puc tɛk ko̱r kɛ Laŋken. Raan luc jɛ ŋä ɛn wä kɔn tanɛ kɛ ko̱r kɛ Laŋken, kɛ Laŋken a nyieeny thi̱n. So a kɛn ni rɔ ben raar Laŋken buɔt kɛ tɛ ko̱r, but ŋän thiŋ ɛ good information yet. Yɛn ɛ kɔn tiak information ɛ gaat Laŋken tɔ gaat Lɔkä, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ni ci tuɔɔrɛ i Lɔkä mɛ kɛ Laŋken ɛ mä thuɔ, bia nyɔ luc ni bi ni bɛ la nuɔ ti ɔ kiɛn wä thuɔ puc tɛkɛ riɛk kɛ Laŋken. Kä Mɔtɔt kɛ Laŋken ya. Kä Mɔtɔt. Okay. In Mɔtɔt na Laŋken, okay. Kä Mɔtɔt. Okay, mɛ tɛ kä Mɔtɔt. Go̱rɛ jɛ yɛn gaat Mɔtɔt. Bia jɛ luɔ̱c nɛy. Ɛn wä nɛnɛ ko̱r tɛ kä Mɔtɔt tɛ di mɛ. And then go̱rɛ wä bia jɛ nyɔl wunɛ ciɛ mɛ ca bɛ gɔr ram kɛlɛ. Mɔtɔt cɛ Laŋken is fine. Mɛ ti kɛ malum mɛ gɔaa bä gɔaa. Ŋän bä lar jɛ rɛy Lɔkä tɛk ko̱r kä South fi mɛn kä South, tɛk ko̱r. Gɔaa ni wä yɛn ni kɔn ŋäc yɛn, please nɔŋ ni detail information ci ni na bi bä lar mɛ ci mɔ guadɛ. Bi ni na bä lar ni thuɔk ni wä mi ci tuɔ jɛ nin kä bi ga dhɔ atɔ bi kɛ yuar dhɔr kä ba ciɛ ma ni kiɛn ba gulɛ kɛn kä bi na ŋot guil na rɔdiɛn. Okay, kä Mɔtɔt, okay, kä Wuror, okay. Okay. Thank you so much, Honorable. Thank you. Jɛ nɔnɔ ca gɔrɔ. Ɛn jɛ ni joni jɛ ni ŋän thiŋ malum mi gɔaa jɛ nɔnɔ ca gɔrɔ. Kä Mɔtɔt, cɛ Laŋken, Mɔtɔt. So kä Mɔtɔt rɛy Lɔkä, tɛk ko̱r, So go̱rɛ yɛn ɛ kɔn tiakä malum mi gɔaa, please. Nyɔa jɛ luc ni ɛ gɔaa bi ni ɛ kulɛ bä la naath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ba liŋ na ŋin cäŋ a yɛn jɛ tɛ ko̱rɛ lɔkä. Lakin ba la gɔr ami ciɛ gɔr ŋä cɛ ŋä jiɔ mi na nɛ laŋ ken. But ca la bi nyɔk correct ɣän mɛ di jaŋ bä ɛn ɣöö cɛ laŋ ken ɛ mɔtɔt cɛ gɔaa lɔŋ ɣöö cia kä correct. That's the most important thing. Yɛn gaa dhɔaar gɔaa ni ɣöö mi ci duɔl a tuɔɔk dhɔr gaa la lua̱nɛy bi nɛ kulɛ nyɔl lɛ na kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. A jɛ ɛnɔ ci lɔc tɛth lɔŋ kɛ ji̱ di jaŋ kɛ ɣöö cia identify yɛn dämaar Honorable Buɔp cia identify gɔaa. So jɛ la go̱r kɛ nɔnɔ kɛ ɣöö na information ni.